Neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Kedamtang Vosik niphai 29 arni, arni kangsam porphai 7 apor malom Jengkha ahithi along ke-ongdung akulat me chopi-et. Nijang Karbi Anglong Jengkha ahithi along Vosik niphai 29 arni kangsam apor ahut kopi koson pen lone ke-ongdung akulat hem me chopidet. Kulat ahem me kechopon ahut fire brigade atum nangkele tongtedet ajok hum throk sose akulat ke me chopondetsi penang an ahormu hortar kanahokpon dolo. Birta ketokbom apor ahut anke me kecho koson pen lone lapen komatmat akulat ahem phulone klardak abirta aveponlang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Rat atum thurpak pen tovar kepaheno ajok aning kangsamse chepaklangpon. Nijang Karbi Anglong Hamren ahithi kimi along angsong mate central ahin pen order lo pu Jio network tower cable ari kebiponji aphan pura Hamren auto parking mate gari motor kepasang adim nangkehut pen ajok gari motor kepasangji adim avedetlo puta pherangke athengno nangpachinidun. Lapen ke dukan athengno kehut pen ajok chojor cholang atum sitame akasiksak dokoklo puta ningjepon. Pinpur dame bang adim mate along kaprek kaprek adim ke drill machine pensi klempon pame. Bonsitame ladak Hamren along abang ke JCB pensi kehutpon amat tovar kepahingno ason mandetlo. Lasi lata isi kachelangdun thekthe angtheklo puta pinpurpon. Lasi non abang ke kemesen pen kaselamponji aphan Hamren KSA lapen haladak kedo arat atum pen choningripon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Atovar patuvi bai sirkep bai kep apor aklemklelang pusi rat atum pen ningje. Klemklelang. Tangte ko-an apor ahut si laso atovar along? La tuvi neli ketheklong ateng mane karjulong ateng pulote bai kethom apor pen ke dak keklem loklo. Lapen neli arjudunlo he, dak ke konat pensi klemlo pu netum ke Jio pensi itum angsong pensi order do pulo. Lasi itum keklem chot ko. Ante laso order nangpaklang pulo nangpaklang thekthedet. Anta non dak ne dukan atheng anta nanghut pulo netum lam arjudetlo, public atum kakosto loklo non abang ke. Bang a-ot-e, bang apunpe si nangkeklem. Dak ke drilling machine pensi van nang. Alangtum aphan lang-am pulote plain area yo ke bang drilling machine pen pakka bang klem. Ta ilitum abang ke dak ilitum kachelangdun ta asapso kechokche lata dochetlo sitame alanglitum itum aphan nanglangrok pusi neli mathadam. Lasi administrative atum sitame laso aputhak abang ke strictly kene enpon nangji. Lasi alangtum pini pen chenglok abang ke labangso atovar kehingno tang atovar longle thotsi aro nangpahingno thu apot neli condemn pemelo. Lasi akehai Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo je labangso a network a line kevan abang ke mesen pen kevanji aphansi choningrilo. Kardom. Sonia Timungpi non puta ahem cheleledet ajok ahem asor kematha kesung. Kedamtang Vosik niphai 19 arni pen Sonia Timungpi alangli mena ahem Diphu Rongchedon Artusong pen barjui pini arni anta ahem nangcheleledet. Alangli ahem asor mate Babu Lekthe pen nangkepachinidun ateng ke kedamtang arni alangli ahem asor abang mobile ke-otthupik mate sikpikpik ajok mobile ke-en abang pajumnon pusi alangli achor Sonia Timungpi aphan pu-iklo. Laso kipu ajok alanglitum angbong lamchar vosai asonsi do-ikkoklo. Lapen det ke alangli ahem asor alangli achor aphan tame arnisi nini ke chingki pamemedet pusi alangli ahem asor Babu Lekthe pen nangpachinidun. Puthot Vosik niphai 19 arni Sonia Timungpi abang hem pen barplot pen labangso ajo ke alangli apai ahemsi chedolo. Lapen puthot arni alangli apai ahem pen barthuplot pen pini arni anta konatsi kedoma konatsi kedamma chininedetlo. Kiri nangji anke rilaplo bonta longledetlo. Alanglitum KSA atum aphan tame kerap chohang damlo. Lapen Diphu thana along tame labangso alamthe pale damlo. Bonta non anta Sonia Timungpi aphan longledetlo pusi alangli chor Babu Lekthe pen nangpachinidun. Lasi madu le thekpon long pusitame labangso 9394602245 a number along birta kipi-ikji aphan choningripon. Deobar arni kangsam, 19 arni kangsam pen damjoi, puta hem cherangvedetlo. Lasi nelitum ta poriyar an ke cheparjui-etlo, anke chinidem ke chiri-etlo, lasi nahok ta langve madamde, osaidelo, lasi kiri abang nelitum ta song-ikronglo, lasi nanglitum aphan nangchoningrilo he, alam ke. Nahok le do pusitame nang theklong abang aling tame nangthan tha, alam lo yo, alam ke. Nang pachini tha pu ya lo he. Oh, do ke do sitame kachetheng kachechok ya abang ke kali he sitame lapu alam pen mobile pen eber memar, anke neli abang ta phone biar hari, phone SMS pen send ma phone chingki ma pima de pusi ju puchot he neli ta. Amat alam abang ke laso pen ke neliphan nangki ke pen lo. aning chihaklo. Laso arni ke neli ta put, laso arni kangsam pulo. Ajo ke la, lapu chak raprong le, ako tap ta puthot an ta ko neli ta kam nangchedetlo. Amat laso arni ta arni sita neliphan nangkike. Neke ako ajo ta sanglo, ako puthot arni abangke ako neli kam nangjuilo. Laso abangke thangtheji bon, boya lo damdeji bon, boya lo he. Amat neke neli abang kam nangjuilo. Neke neli anarlo hem an nangchoche. Amat la oso han abang hoda nangthon nangkok. Ne pu longdunji pusi pu, boya lo he. Amat neke nangthon nangkoklo, neke alang abang hem chelang thujuilo, lang chunam lang, amat. La han, la han, neliphan nangkiri angke. Oso han abang, ne lang chunam lang koson. Dodun lo, amat abang juilo. Anke arni penang an apor lo tang ho abang rong asor theklong ringti he. Kebar boya lo. Lasi neli abang ta hem chevanglo. Anke avedetlo, anke hala chirek ponlo te bek ta avedetlo. Lasi konatsi kedam apo, khobor pini che-enlo lata chininedetlo. Konat tong dun, konat tong dam e. Anke aphi abang ining jangjelo, arni singhong det ta vangve masi. Ho pu Matipung nat neli ni ho pusi kele ya le he. Amat dak damlo, anke ajo dan angsang. Aputhot arni abangke arni sam dam thujui. Laso pen ke dak kelang tin lo kolam le he. Alam abangke. Anvet hodak pen ke bar ketheklong ke anvet si dam dam. Hodak ta anvet si kedam kedam. Ora case it non ta dam kedamlo he. Sitame latum ta to nangbor-idunpo pusi nangpulo he. Sitame halatum abang nangputhotlo. Ladak abangke, itum abangke lapu ini net pen palut hitame hala press atum along abangke, itum abangke pini ne pala sinang le chehang rong, sinang purong le atum abangke. Oh, police along ta report pidam-iklo. Komantu tong pidam-ik ne? Hala. Laso arni abang neli ta ining chibi bedetlo sitame kopi arni me ho. Neli ta la ma neli lapulo rat aphan kachiningri ke. Neli hem asor aphan hok le theklong sitame neliphan nangpachiniji aphansi neli abangke ronghong ding ason la he jo. Nahok le, nahok jagat le do, nahok le theklong pusitame majok ada theklong pusitame neliphan nangpirtaji aphansi.